Tub txog lawm, xa mov tuaj lawm noj na. Xav tias ntshe kub no zoo no na, ib tsis kub li na, yawm taws ib tsis txais, ho peb kem ib hnub. Twb hais tias nim no hlawv no ces hais tias txhob hlawv es cia. Lub hli paub neb mam muag, lub hli no neb ua hauj lwm no ntau tseem ua tsev, hlawv teb tseem puas kub li cas tseem ua tsev. Nkawd ntshe tsis tau kev cog me yas nkawd. Yog ua cas ne? Nag hmo peb lam hlawv no ntxiv kub zog na. Nag hmo lawv twb mus hlawv lawv cov paub li. Peb lam rov qab loo tuaj hlawv mas. Peb pab neeg ua teb no tsis ev cov phaj. Peb pab neeg ua teb no mas tsis yog tias siab loj ib yam nkaus, ib co siab loj ib co siab me ntshai na. Puas kub? Kub tsis tau li na. Chaw ub chaw no lawm li, tas maiv nkawd cov yeej tsis kub hlo. Puas kub me me qhov dias laj kub li. Tsis kub zaj ntug do dig lawm li. Wb tsis kub li. Npaum ib yam noog dhau hwv. Nag hmo tej kom peb txhob ntshai es peb hais tsij hlawv ua siab loj ntawd cas nag hmo tshav kub kub es tsaus ntuj peb tsis hlawv, teb kub mas haj yam zoo peb tseem cia tsis kub peb mam them mob laug cas. Teb kub los yog tias neeg coob lawm ces yeej tsis ntshai li no na. Tiag tiag peb hu loj heev peb tsis ntshai. Peb cov teb tsis ntshai mas tam sim peb cov teb teb ntoo xwb lawm. Ces yus cov neeg coob mas na, teb coob mas tsis ntshai. Nag hmo es peb hu tau zoo kawg lam hlawv kiag qhov yuav tsaus ntuj no tej zaum yuav kub zog. Zes kiag es cua nplawm ntws no tej zaum yeej kub thiab. Kub nyiab lub roob mab xa tid peb twb tseem mus tua dab na. Vauv nkawd tsis tshua yeem ntshai tau plaub. Ib yam tias lawv tej pem ntoo yas pem no ntshai. Ntshai ces lawv taws kis rau ub rau no li no, koj tias siab loj ntawd lawv taws tsis pais li os. Lawv ua cas lawm pab ntawd na? Pab ntawd ces tsis los. Tsis kub li, cov no tsoom kub kawg tsis kub kuv tsis nyoog. Tsis kub los kav liam. Es nkawd li twb kwj tsis ti kwj ha yom. Koj mas tseem zoo sab, sab pom roob tod ces yuav tuaj ua cas rau cov pawg tod li. Tiam sis ho tsis kub ntawd kuj zoo ib yam, pawg loj na yom, pawg loj ces koj ua cas dab. Ob niag kij los ntawm no xwb thiab as. Txiv laus tias zoo no, kuv tias tais kiag peb cov tais maiv peb yog sib pom. Haib mus no cas sib pom. Kav liam ib tshav ntuj mas hlawv, hlawv tas zaj pem yog tsis nyuaj. Tias hlawv teb no mas, rub teb dub nciab ho. Es tais maiv tias niam nkawd tsis los, nkawd tsis los es tais maiv tias nim no hlawv teb peb tab tsis tuaj ces tsam muaj muaj quav nplej os, ces yus los no ces tsam cua lam loj ces tais maiv nkawd nyob nraud es peb noj mov tag ces peb ib tug mas peb yog peb mus nraud peb mam nqa qhov mov tais maiv nkawd noj los. Ces tshav ntuj kub ces txiv laus nkawd nyob nraud los ces txiv laus nkawd ze kiag nram txiv tas qab teb os, txiv laus ze nrad ces tshav ntuj kub kuv tias ok no ces ze kiag. No, nej noj ne. Los. ທາງລຸ່ມນີ້ລະແມ່ນໃຫ້ເນີນໄປທາງພຸ້ນ ໃຫ້ທາງພຸ້ນເອົາຕ່ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ທາງນີ້ເອົາສູງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອັນນີ້ນະ ແບບວ່າເປັນເຮີໜ້າຊີ້ນະ. ເປັນເຮີນີ້ນະ. ເຮີທາງນີ້ກໍຄືກັນ ເຮີນີ້ກໍຄືກັນ ແລ້ວມັນ ເພາະວ່າທາງນີ້ລະເປັນທາງຫົວ ທາງພຸ້ນລະເປັນທາງຕີນເນາະ ແລ້ວມັນທາງພຸ້ນລະມັນຖົມໜັກ ແລ້ວມັນ ຄັນວ່າເອົາອັນນັ້ນສະເໝີກັນ ແລ້ວມັນ ບັດສຸດທ້າຍມາແລ້ວທາງພຸ້ນມັນຊິຕ່ຳນະ ແລ້ວມັນເອົາທາງພຸ້ນນະ ເອົາສູງໜຶ່ງ. ເອົາແບບວ່າເຮົາເຮັດນີ້ ເຮົາມີວິທີ ເຮົາຮູ້ເຮັດນະ ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນໄຫຼໄປ ແລ້ວເຮົາເຮັດຢູ່ເທິງນີ້ສູງເດ້ ຕ່ຳ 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 ຕ່ຳລົງ ມັນຈັ່ງໄດ້. ບໍ່ ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ນະ ສົມມຸດວ່າເຮີໜ້ານີ້ເນາະ ເຮີໜ້ານີ້ນະ ແລ້ວມັນທາງນີ້ແລ້ວມັນຖົມນ້ອຍ ທາງພຸ້ນແລ້ວມັນຖົມຫຼາຍ ແລ້ວມັນເອົາທາງພຸ້ນນັ້ນສູງໜ້ອຍໜຶ່ງ ປະມານແຖວ ແລ້ວມັນຟາດດິນແໜ້ນມາແລ້ວ ແລ້ວມັນທາງພຸ້ນກັບທາງນີ້ມັນຈະສະເໝີກັນນະ. ນີ້ກໍເທຍ ນີ້ເຂົາ ນີ້ຈັ່ງນີ້ເນາະ ເຮັດຊູເນາະ. ເຮັດເອງ ແຕ່ເຂົານີ້ຕີນະ ແຕ່ເຂົານີ້ຕີກໍແລ້ວມັນເດ້ ໂອ້ ກໍວ່າ ແຕ່ເຂົານີ້ເປນະ ແຕ່ເຂົານີ້ເປ ເປແລ້ວ ໂອ້ ກໍເຊຍຢອງນີ້ນະ ໜູຈະຈີ ໂອ້ ເຊຍລະນະ ໂອ້ ເຊຍລະ ນີ້ກໍເທຍ ນີ້ກໍເທຍ ເຮົາລຸກມາເຄຍຈະໄລ່ເນາະ. ເຮົາ ເຮົານອນຊາກໍອຸເປເຕົ້າຊ່ອງນະ ອຸກໍເປເຕົ້າຊ່ອງນະເນາະ ເວົ້າ ຈີນອຊື່ ເຊຍ ຕົງເດີເຊຍ ຢາເດຈີຕຸນຕົງເດີນອນໄລ ຈີນດອກຄອນນອນນະ. ເຢ ໂອຄອນນອນ ໂອຄອນນອນລະ ເຊຍ ໂອນອນລະ ເຂົາເຊຍ ເກົານອນຕໍ່ ເກົາຄອນນອນຕໍ່ ເທົ່ານອນຕໍ່ ເອກໍລໍນອນລະ ເຮົາຢາກກໍເຈໂອ ເຮົານອນເຊຍມາຈີໄລເອົາ ຈີໄລເອົາ ຫຍ້າເອົາຈີຢອງ ນີ້ມາຢາເດ ໂອຈີນຕຸນຕົງເດີລະຄອນນອນ ເຊິ່ງໃຫ້ເປເອົາ ນຸຍອ ຕຸຊິນອ ເຮົາຕີນອນມາ ຢູ່ຕໍ່ອວ ຊ່ວຍຄອນນອນໂດນຕີໂດນດ່າ. ຕົວນີ້ໄດ້ຖົງນະ ຕົວນີ້ນະ ໄດ້ຖົງໜຶ່ງນະ ຕົວນີ້ນະ ເຮົາຕົວນີ້ນະ ໂອກໍໃຫຍ່ໜຶ່ງ ຕົວນີ້ນະ ຕົວນີ້ໂອກໍລອດມັນເຈນະ ຕົວ ຈື່ນະ. ເຮັດດີໆເດີ ເຮັດດີໆເດີ ຕົວນີ້ເອົາໄປເດີ ຕົວນີ້ເອົາໄປ ຕົວນີ້ເອົາໄປເດີ. Ntshe poob nyiaj tag xyov yuav tau li cas lawm. Ib nyuag kab no pub pem los xwb. Xyov.